Ciamar a tha do làimh? Math. Gabh mo leisgeul, phut mi back now. No. Ugh, tha e cho bog. Tha e cho grod. Ugh. Am faod thu stad? No. Ugh, feumaidh gu bheil deoch fhalamh a' tighinn dheth. Tha e 500 bliadhna a dh'aois. Càit a bheil e? 'S dòcha gun do bhàsaich e. Duine sin air an. I mean, hi, like, peace weird, but Jamie, Doris, Jamie. Am fear? Chan eil e ann. Seo an tidsear ùr agaibh.